Kan Bawipa Jesuh Khrih a dawt tukmi, a zumh tukmi a zultu pahleihnih he donghnak zanriah an ei i an ke zong a ṭawl dih hna i nan lakah pakhat nih cun nan ka rawi ko lai tiah a hun ti i Bawipa kei ka si maw an van i ti lulhmalh i a donghnak ah Judah Iskariot nih a chuahtak i cu hnu ah lungzur ngai in nan sinah sau zong ka um ti lai lo timi bia a chim hnu ah nawlbia thar a pek hna. Cu nawlbia thar cu a sunglawi tukmi kan ca zong ah a si ve caah nan bulletin ah kan rak ṭial dih i zaangfahnak tein hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Johan Thawngṭha dal 13 caang 30 le caang li in thum nganak tiang ka si i kan bulletin ah kan ṭial dih ko caah Jesuh Khrih bak nih hi bia kan sinah a chim ve timi can ai ah hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan ruah mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Bawipa tel lo dinnak. hringhran. Kan mino pawl Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh. Tunai kan relmi Baibal caang kha a hlun deuh. Kan pa Stephen pa nih a rak lehmi revise a voikhatnak a voihnihnak an tuahnak khan cun pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah ahcun tiin a um rih nain atu a donghnak bik hi Bible revise a donghnak bik revise tu ahcun pakhat le pakhat nan i dawt ahcun zawnruah timi kha dawt timi kha um ṭhiamṭhiam i cucaah cun bulletin in na relmi zong kha a palh tin ruat citciat lai cih. A donghnak revise an tuahmi a si. Ai khat ko. Zawnruahnak ti le dawtnak ti hi sullam ai khatmi si. Ni thaizing ah hmunkhat te ah hin dawtnak hmual timi tlangtar in thla kan camṭi hna lai i Pathian thangṭhatnak le khat le khat hawikomhnak caan sunglawi a kan petu kan Pathian min a hmasa bik ah ka thangṭhat. Atu lio kan sinung boruak ah hin Pathian biaknak, kan thangṭhatnak, amah sinah thla kan camnak le pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngeih khawhmi hi a sunglawi tukmi a si. Tuzing ah kan hngalh lengmangmi micheu le bang caah cun nan baihat tukmi Baibal caang kha i chirhchan in nun hrawmhnak kong kan i ruatṭi ṭhan hna lai. Dawtnak hi a tuah in tuahmi a si i a chim in chimmi a si lem lo caah a simh zong an simh sual men ko hna lai. A zei si hmanh ah kan sining nih fak tuk in a halmi si caah nunnak nih tehte a khanmi dawtnak kong hi kan i ruah rih ko hna lai. Dawtnak kong kan chim tikah nawlngaihnak a langhtermi dawtnak Mirang holh cun obedient love timi le holh in hoih in tuzing ah hin thazaang lak ṭi ding ka van in sawm hna i khuaruahhar ngai pakhat simi cu dawtnak love timi hi Mirang holh cun nawng cu va si ko nain khi ruahnak ah a ummi si ko nain Biakam Thar nih love a ti tikah hin zei kan ti hnga verb an ti i a tuah in tuahmi a chim in chimmi si loin hmuh khawhmi tuahmi ti bantuk kha si i cu ahcun active love timi he hruru hrang hrang bakin thazaang zong a phunphun a langmi dawtnak zong khi a um lio ah obedience love timi nawl a ngaimi nih a tuahmi dawtnak cucu Bawi Jesuh Khrih nih thi tiang zumh awk tlak tein a nunnak in a tuah i a zulhmi dawtnak phun obedient love kha hmunkhat te ah kan ruatṭi hna lai. Cucu dawtnak hmual ti zong in ka van timi kha si. Kan Khrihfabu nih hin a zungzal ca in Baibal caang kan i tarmi a um. Kan motto, kan tlaihtleng, kan i tarmi um i hi ka cung i ai ṭialmi pi hi si. Cucu nannih cu hi vawlei ceunak nan si ti hi Immanuel Khrihfabu nih a zungzal te kan Baibal caang ah kan i chiahmi, kan thinlung chungah kan ṭialmi, kan nunnak nih ṭial seh tiah kan i tinhmi a si i hi Baibal caang hi MIT Baibal sianginn zong nih hin a motto ah ai chiahmi a si. Nan theih tuk ciomi a si bangin ceunak kan ti tikah hin a sining a kaang asilole a tlum midang caah ceunak van pek khawhnak ding ah hin a tlum i cuticun midang nih ceunak kha an hmuh khawh i anih ṭhawnnak a neih khunnak cu muihnak a kan dohpiak i teinak a kan pekmi hi ceunak hmual cu si. Ka van nolh ka van nolh ṭhan lai. Muihnak bak hi a kan dohpiak i cu lawng si loin ceunak a kan pek, ceunak chungah a kan luhpi, teinak chungah a kan luhpinak hi ceunak hmual cu a si i dawtnak tiah ni thaizing i vap a simi dawtnak kong kan chim tikah hin ceunak zong a si i dinnak zong a si i daihnak zong a si i Khrih khamh lawmhnak zong hi dawtnak thawngṭha ceunak a si tiah kan lung a pem khawhmi an si. A si kun ah muihnak cu teh zeidah an si hna hnga? Muihnak ziaza hna cu tahchunhnak ah huatnak te hna, i entainak te hna, hakkauhnak te hna, nahchuahnak te hna, lihchimnak te hna, dinlonak te hna le sualnak vialte hna hi muihnak kan timi a ziaza le a muisam le a hmanthlak cu an si i cu vialte cu dawtnak in nan tei awk a si ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu a si. Ceunak chungah cun dawtnak chungah cun ngaihthiamnak a um. Ningcang loin sinak kha ningcang ngai in sinak ah a sersiam. Chaotic timi kha order timi chungin a sersiam. Sualnak kha a doh i sualnak kha sual a si tiah sual a phawt i a kan dohpi lio ah dawtnak le ceunak cu zeitluk in dah ai dawh ti ahcun misual kha a ṭanglum ah a pomtu a si. Sualnak a hlawt, sualnak a doh, sualnak cu sual a phawt. Cu lio ah misual hi a dawt tuk ṭhiamṭhiam i a ṭanglum ah a pom ti hi ceunak sinak le dawtnak sinak a muisam cu an si. Vawlei cite kan ti lengmang mi zong hi cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i thlumalnak kha midang a hrawmh ve i a bik in thutmannak chungin luattertu a si. A thumi hi cite na phul si ahcun a luat. Sining vialte kha a thut ning in a hmuhter lo. Amah tu kha a va ral i midang kha thawtnak, thlumalnak a pek i nannih cu hi vawlei ceunak nan si, nannih cu hi vawlei cite nan si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan ti tikah hin dawtnak fanu fapa kan sinak kan langhternak dingah cucu hmual a nei ngaingaimi a sinak kha a pakhatnak ah kan lungthin ah hun chiah awkah ka duh. Nawlbia vialte, nawlbia dihlak a funtomtu hi pahnih te um tiah Bawi Jesuh Khrih nih Matthai dal 20 le dal hnih caang 30 le caang ruk in caang 40 tiang kan rel tikah a kan chim i cucu Pathian kha na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai. Cun na innpa kha nangmah nai dawt bantukin na dawt lai. Cucu Moses nawlbia le profet nawlbia vialte an i funnak a si tiah nawlbia vialte kha tlang hnih in a kan funpiak mi kha kan rel khawh i atu lio zongah kan zapi nih kan duhmi Pathian zong nih a kan duhpiakmi cu kan ram le miphun lakah dinnak le luannak theipar a simi ceunak leng ve seh ti hi a si i Pathian dawtnak hin a khat in khat seh law a liam in liam thluahmah seh ti hi a kan duhpiakmi kan duhmi cu si. Hlaphuahtu nih cun zeitindah hla phuah ti ahcun nangmah lo in ceunak um lo, ka lungchung kha ceutertu, vawlei harnak ceuter ko tuah, lawmhnak vialte nang ta an si tiah Khrihfa hlabu number 154 ah kan sak khawhmi hi kan nun lamhruaitu har kan ton lio zongah kan sakmi hla si ve hram seh ti kha a pakhatnak ah van langhter ta ka duh. Bawi Jesuh Khrih nawlbia cu zeidah a si ne ti kha thuk deuh in kan hun zoh ta hna lai i Biakam Hlun hi a hlun ruangah a thimi a si lo. Biapi lo ah ruah sual a fawite hi a hlun le zeihmanh a poi ti lo. A thi cangmi si ti hna maw kan ruah sual ah cu a poi taktak lai. Biakam Hlun chungah zeidah kan hmuh khawh? Sualnak kong kan hmuh khawh, zumhnak kong hna kan hmuh khawh i sualnak nih thihnak a chuahpi, ahohmanh nih kan hrial khawh lomi a si bangin zumhnak zong hi a thi kho lomi a si ve ṭhiamṭhiam. Minung kan nunnak hi khuaruahhar tuk a simi cu misual kan si ko lio ah ṭhatnak zong a duh khomi kan simi hi a si. Adam sualnak nih a kan zunh cuahmah bantukin Abraham zumhnak nih dinnak le Pathian he hawikom kan si khawhnak zong kha lam a kan hmuhsak ṭhiamṭhiam. Cucaah Biakam Hlun ti tikah a biapi lo tinak a si lo i Biakam Hlun chungin Biakam Thar a hun chuak i cu biakam cu ai pehmi Pathian biakamnak an si i cucu Bawi Jesuh nih a tlintertu ka si tiah a kan chimh. Matthai dal nga caang 17 ah zeitindah kan rel khawh? Nawlbia hrawh awkah a ra tiah ka ruat hlah u. Nawlbia nih an cawnpiaknak kha tlinter awk tu ah ka ra tiah Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a kan chimh i Kannih a fale zumtu vialte zong kha cu tlinternak dingah cun a kan rawih i nawlbia thar a kan pek. Cu nawlbia thar a kan pekmi cu ni thaizing ah kan relmi hi a si i nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan zawn nan i ruah i nan zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah nawlbia thar kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi kha kan rel khawhmi a si. Le hi zawn te ah hin keimah nih kan dawt hna bantuk hin tiah Bawi Jesuh Khrih nih nawlbia thar kan pek tikah hin i zohchih awk zei hi dah dawtnak a si ti kha hmuhsakmi a kan neihpiak. Khi philosophy ah a va ummi si lo. Mit in hmuh khawh, kut in tongh khawh, tem khawh, hngalh khawh, i lawmhpi khawh, i lunghmuih khawh dingin Bawi Jesuh Khrih cu dawtnak cu keimah nih kan dawt hna bantuk hin tiah amah bak kha a kan hmuhsak. Dawtnak hmuh kan duh ahcun Jesuh Khrih kan zoh awk a si. Minung nih dawtnak hi kan ngei kho ve. Asinain kannih nih kan ngeihmi dawtnak cu mah ṭangkahuih dawtnak le Pathian kan dawtnak aa cawh hrukmi an si. Dawtnak kan nei ve. Na nei viar ka nei viar ko. Kan lung zong a piang ngai ko. Sihmanhsehlaw cu dawtnak cu mah ṭangkahuih dawtnak le Pathian kan dawtnak ai cawh hrukmi kha kan hei ngeih khawh vial kha a si. Jesuh Khrih kan i zohchih lo ahcun kannih nih kan ngeih khawhmi dawtnak cu hmuhnak lei lawng aa ruahchanmi dawtnak a si kho ngaimi a si. Cun cu dawtnak cu pumsa diriamnak lei lawng a tuaktanmi dawtnak zong a si kho. Cucaah kan van a ṭhat tuknak cu Kan thluachuah a ngan tukmi a sinak cu Bawi Jesuh nih amah dawtnak zoh le nawlcawn a kan fialmi hi a si. A hrampi kan ngei, i zohchih dingmi chirchan ṭha bik Bawi Jesuh Khrih kan ngei. Baibal hrilhfiah nih a fianter ning ahcun tahfung thar, nawlbia thar a ti tikah mu, Jesuh Khrih nih a kan pek tikah hin Mirang holh cu new standard an ti i cucu cu new standard cu keimah nih kan dawt hna bantuk hin ti kha amah kha i zohchih dingin a kan chimh. Pathian nih a kan dawtnak tette a piahnak proof a tuahnak cu Jesuh Khrih a kan peknak vailam tahnak i thihnak intermi zungzal nunnak a kan pekmi hi a si i Pathian nih kan dawt tiah ka lawng a chim lo. Jesuh bak kha kan pek. A tuah in a tuah. Vailam ah kan sual man thihnak a inter i cu inter zong cu Pathian ding a sinak a langhnak kha a si i zungzal nunnak a kan peknak zong a si. Cu dawtnak phun cu Greek holh in agapao ti zong an ti, agape ti zong an ti. Pathian leilawng nih a neih khawhmi dawtnak phun kha kannih cu ai cawhhrupmi kan nei ti kha mu. Nih cu Pathian lawnglawng nih thukpin a neih khawhmi si. Billy Graham la nih cu a van uar tuk i zeitindah a tahchunh ti ahcun supernatural love tiah a ti. Human word and language cannot explain it timi bia khi a hman i cu sullam cu a khi dawtnak khi a ngan tuk tikah khuaruahhar tuk a simi minung tuah khawhmi minung hngalh khawhmi lengah a um i minung biafang le minung holh nih a fianter khawh lomi ri a khiah khawh lomi dawtnak phun a si ti tiangin Billy Graham nih cun a kan chimh. Nan theih bantukin biaknak vialte nih hin dawtnak kong hi an chim dih. Minung zong nih hin kan chim cemmi dawtnak a si ko. Tahchunhnak ah dawtnak timi biafang hi hawikom ai dawmi thi tiang bakin zumh awk tlak tein kan um lai timi biafang hmannak zongah dawtnak a si ṭhiamṭhiam i kai lawm timi biafang khi kan va hman ṭhiamṭhiam ko i cu bantuk ṭhiamṭhiam in ti hrai khat te an kan pek tik zongah kai lawm ti kha kan hei hman ṭhiamṭhiam ko i lawmhnak timi biafang zong hi thuk ngai in um khawh bantukin hme tete zong a um ve. Dawtnak kan timi zong a thuk tukmi a um ve bantukin khi zei kan ti hnga. kan langhter ning hoi ah khin sullam a hme tete zong a nei sual men ko lai. Na a zei si hmanh ah kan chim cio mi man nei tuk a si caan zong hi a um bantukin mei man a neih huaha lo caan zong hi a um ko. Biaknak vialte zong nih hin dawtnak hram an bunh cio tiah kan ti khawh. A tuah zong hi an i tuah sek len ve. Pumpak in kan tluk lomi hna hi a ngaingai ti ahcun a um lengluang ko lai. Asinain Khrihfami nih dawtnak kong kan ruah le kan tuah tikah midang he kan i dannak cu dannak kan nei. Cu midang he kan i dannak cu dawtnak kan chiah ning kha si. Kanmah hi a hram a si bal lo i thilri kha a hram a si bal lo i hmun lai ah kan chiahmi kha Jesuh dawtnak a sinak kha kan i dannak a si. Khrih kha hmun lai ah kan chiah caah khan kannih nih dawtnak kan timi cu Pathian ah hram a bunhmi dawtnak a si. Jesuh Khrih dawtnak kha hmun lai ah a chiah i pakhat le pakhat aa zawn ruatmi, aa dawmi hna nun ah Khrih zultu an sinak a lang i cucu mi vialte nih tehte an khaan khawhmi a si. Jesuh zultu an si kha an hngalh khawh. Cu pakhat le pakhat nan i dawt awk si a kan timi chungah hin Nupi le nih vale dawtnak ai tel. Vale nih nupi le dawtnak timi pakhat le pakhat ah khan ai tel. Fale nih nu le pa dawt, an nawl ngaih, an upat hmaizahnak pek kha vialte kha ai tel. Nu le pa nih fale dawtnak zong ai tel i ngaknu tlangval karlak dawtnak zong ai tel i innpa dawtnak zong kha cu chungah a um i miphun le Khrihfa dawtnak zong kha pakhat le pakhat nan i dawt awk a si timi chungah hin ai tel dihmi an si. Cucaah Khrih hnuzultu ṭha kan si ahcun midang nih dawtnak kan langhtermi kan tuahmi ah Pathian an thangṭhat khawh awk a si. Keimah nih dawtnak ka langhtermi kha zumlotu zong nih siseh, zumtu nih a siseh, an hmuh tikah Pathian an thangṭhat khawh awk, Jesuh Khrih zultu kan sinak kha an hmuh khawh awk a si. Nihin Hakha kan umnak vawlei ah Khrihfami nih dawtnak kan langhtermi hi pura a biami hmanh nih Pathian an thangṭhat khawhnak dawtnak phun a si kho maw ti hi bia kan hal ve awk a si rua tiah ka ruah. Jesuh Khrih dawtnak kha hmun lai ah kan chia taktak hna maw ti hi lungthiang tein van i hal cio hna hmanh usih law. Kan mibu nun ah ngaihthiamnak a leng maw? Kan mibu nun ah dinnak nih hmunhma a ngei kho maw? Muihnak ziazia vialte cu atu an tei an si cang ma? Mi vialte nih Bawi Jesuh Khrih dawtnak kha Khrih zultu a simi kannih zumtu hna nun ah an hmu kho maw? Dawtnak hmual hi midang nih tehte an khang kho ve maw ti hi bia kan hal awk ah ka van duh ngaingaimi a si. Hi dawtnak hmual he ai pehtlai in nunnak nih tehte khannak kong he pehtlai in Dr. Siang Zi nih hmual ngeimi tahchunhnak timi a ṭialmi e Siama Parku nih hin kan devotion zongah a kan chimh cangmi te ka lungthin ah tang ngai ve le cute cu a taktak a simi tuanbia kha hun char ṭhan ka duh. Korea ram hi fak ngai in kanmah bantuk in atu Pirunsit timi civil war an rak nei ve i fak tuk in an rak i doh ve hna. Cu lio ah innchungkhar pakhat hi an khua fak tuk in ral an i tuk lio ah tlikzam lo awk a ṭha ti lomi dirhmun an phan an zaam. An fapate kha an i pom i an i cawi i cuticun an nupa in an fapate he zan ahcun an zaam. Khuasik zan a si fawn i vur a tla, snow a tlak liopi a si. Cuticun ral cu an i kah cuahmah lio ahcun an zaam ve tikah vanchiat ah an pa kha cu an kah sual i an khen i a thi. Le a nu nih a fapate kha zei kan ti hnga, a thla lawng a tling rihmi a fapate kha a ṭanglum cun ai zampi hlei nganpi tangah an i thup. Zan hong tlai deuhdeuh, khuasik si bantuk a kik deuhdeuh le cu tikah cun a nu nih e tining si ahcun kan nu fate in kan thi lai. Cucaah cun tiah a fate kha la dawt tuk i a angki kha ai phoih, a zeizong vialte kha ai phoih dih, a fate a tuam dih i cuti an nu fate an ṭap. Cu an ṭahnak cu kha Korea ram i mission rian a ṭuanmi siangbawi hna chungkhar nih an va theih tikah an va zuan hnawh hna tikah cun tlawmpal te a rak tlai deuh vak cang i a nu nih ngakchia te bawhte kha puan in a zual lawng si loin a ṭanglum tein a rak lumh bu tein a nu cu a thi. An fate cu an i lak i cuticun America ram ah anmah fa an i chia in kalpi. Caan hung ro tikah Korea vun le Mirang vun cu ai lawh lo tikah a hung fim deuh tikah a theih i Mirang fa ka si lo ti kha cu ai hngalh. Cucaah a nu le pa kha ka nu le ka pa taktak ho dah si tiah a hal hna tikah Korea ram ah cu bantuk nan si tiah a tuanbia sining te khan chimh. Le cu tikah a fapa te nih cun ah cu tluk tlawmam ka nu nih a ka dawt cu a ti. A hun tlanval kum 18 a van lonh hrawng khan cun khualtlawnnak nawl zong cu an pek ve cang hna i ka nu nih a rak ka zohkhenhnak hmunhma ah khan va kal ka duh ko tiah missionary nupa hna cu a nu le a pa hna cu a hal ve hna tikah e kha va kal nen ti an kalpi. An kalpi. Ka nu nih zeitluk in dah a tuar hnga, keimah nunnak khamnak ding zeitluk in dah a tuar hnga ti langhternak ding caah ti i angki chah pipi ka ai hruk i cu ai hruk bu cun khi hleitang te an nu fate an rak umnak hlei ah khan a va kal. A va kal i zan hung tlai deuh khan angki ka pakhat nu pakhat a van i phoi ve i a van tuar ve taktak tikah cun a kik deuh deuh kik deuh thi ai zal cang i amah ngaingai van thi awk kha cu ṭhat lo caah khan aw hi tluk lawmam in ma ka nu nih a rak ka dawt ti angki cu ai ṭhan i cuticun inn ah a ṭin ṭhan timi tuanbia an sining te kha kan hmuh khawh. Le cu nih a langhter duhmi cu hi kan fapa te nih hin zeitluk in dah a nu le pa nih an rak dawt, siangbawi te nih zeitluk in dah an dawt ti kha a hna theih lawng in a duh lo i amah hrimhrim a va kal ṭhan i kihnak vialte a va tuar tikah cun a let tam tuk in a nu nih a dawtnak dawtnak hmual kha a van tem khawh ṭhan le Pathian a thangṭhat khawhnak tuanbia taktak tuzing zongah cu hna tuanbia zong cu kan nih nih kan hun rel khawhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah i zohchih awk in keimah nih kan dawt hna bantukin a timi dawtnak phun kha nangmah le keimah nih cun kan neihmi a si i mithiang Paul le a bik in Johan cakuat pakhatnak pahnihnak pathumnak cakuat pawl vialte nih dawtnak kong an chim cio ko ee. Asinain annih pahnih nih a hlei khun in Jesuh Khrih Pathian dawtnak kong hi an hlawi duh ngaingai i hmunlai ah an chiah i dawtnak kong kha atu le tu an nolh peng i Korin kuat khat dal 13 cang khat in a dongh tiang an rel le bang cu dawtnak kong lawng te kha Thiang Thlarau laksawng hmanh ah laksawng ṭha tuk a sinak tiang mithiang Paul nih cun a kan chimh. Cucaah bia pakhat kan hun fun khawhmi cu kannih zong nih Khrihfa phung kan timi cu kan biaknak maw Pathian kan biaknak Khrihfa phung cu dawtnak nawlbia kha a phunghrampi ah aa chiah i tlaihtleng ngam bik ah aa chiahmi a si kha zeitik hmanh ah kan hun philh ve lo dingmi ro ṭha tuk kan nei ti kha hun hngal ṭhan hna usih law ti hi van in sawm kan duhmi hna a si. Atu lio tluk in kan i herh caan hi a um theng lai lo tiah ka ruah. Tu lio hi kan i her bik lio caan a si lai tiah ka ruah. Voidang nak hmanh in kan i herh deuh lio caan a si. Esther siangpahrang nu kha siangpahrang nupi a si tikah siangpahrang nu dirhmun ah a um tikah kha lio caan ah khan hnahchuahnak fak tuk a neimi Haman nih Hebrew mi Judah mi cihmih a timh hna. Siangpahrang he ṭha tein hnatlaknak an nei nawlbia zong an chuah dih cikcek. Ezra siangpahrang nu nih thei rih lo. Cu lio a pu Mordekai nih Ezra siangpahrang nu ton a hal i a va ton tikah Ezra siangpahrang nu cu bia a ruah. A tunu cu bia a ruah i kan lungfian ning in ka lungfian ning in hun in chim ve hna ning law siangpahrang inn chungah na um i siangpahrang nu na si ruangah hi thihnak dantatnak ka luat la ti hi i ruat hrimhrim hlah, na luat ve hlei nemam lai lo. Hebrew mi pakhat na si ve ṭhiamṭhiam. Cun hi bantuk miphun ning in cimhihnak thah ding i an kan timhmi chungah hin Pathian nih hin khamhnak lam hi phun tampi in a tuah khawh ko lai ti zong hi kan zumh awk si tiah a pu Mordekai nih a ti. Hi lio caan ah nangmah na hei um ve komi siangpahrang va tong tiah kan fialmi siangpahrang na hei ton ve dingmi hi mi vanṭha na si, mi thluachuak na si. Va chim, va phuang, a hmaan lomi, a dik lomi kha va aupi. Esther nangmah nih na tuah lo zongah Pathian nih lamdang in a tuah khawh ṭhiamṭhiam. Cu bantuk caan i na hei um ve komi hi mi vanṭha na si. Mirang holh cu for such a time as this an timi cu si. Tu lio ah hin nangmah le keimah hi tuan rawl tal kan ei kho rih, biakinn zong kan i pum kho rih, ei awk thil puan tete zong kan nei kho rih. Kan inn a kang ko ee, kan fale zong an thi ko ee, harnak tampi kan tong lo kan tinak si lo. Cu lio ah cun a har chin tampi an um. Cu bantuk lio ah hin dinnak a tuahtu, ṭhatnak a tuahtu, dawtnak a langhtertu, nunhrawmnak a langhter khotu, kanmah nih kan hei tuah lo zongah khin lamdang cu um lengluang kho men ko. Asinain kan van a ṭhat tukmi cu atu lio te ah hin dawtnak tuahnak caan ṭha bik kan neih lio caan hi a si ko lo maw? Kan Khrihfabu zong nih zawnruahnak nunhrawmnak a langhter khawh bik lio caan te a si kho men ti hi ka lungthin ah chuak ngaingai. Kanmah nih kan hei tuah lo zongah hmundang midang sinin miphun luatnak le khimnak cu an hmuh khawh men ko. Cucaah Pathian nawl a ngaimi zumtu dirhmun in nawlngaihnak a langhter khomi dawtnak hi kannih Khrihfabu le zumtu hna nih hun uar khun ve hna usih law caanṭha kan ngeihmi vialte hi nunhrawmnak ah hmang ve ko hna usih. Caanṭha kan neihmi vialte hi muihnak dohnak ding caah nunhrawmnak ca hin hmang ve ko hna usih ti hi ka van in sawm duh ngaingaimi hna a si. Atu lio caan ah mah pumpak zawnruahnak le Khrihfabu zawnruahnak lawng hmunhlai ah kan chiah sual ahcun kan i chir tuk sual lai. Mah ca i rum luaimai caan hi a si ruam lo ti zong hi kan lung pem seh law midang he nunhrawmnak a tuah in tuahmi dawtnak kha kan si khawh tawk in le a herh ahcun kan si khawh leng zong in cu dawtnak cu kan tuah hna lai. A herh ahcun kan si khawh leng in timi biafang hi a biapi tuk. A herh ahcun do zong kan cawi lai. Pastor Siang Nawl nih ca a ṭialmi phung a chimmi a kan kuat ve i IBC Fidi magazine ah a chuak dingmi si. Cucu Pathian lei i rumnak timi kong a ṭialmi chungah an nunnak kong tehte khan. Tulio kan boruak ruangah thawhbur a tam tuk. Thawhbur vialte an thawh tikah an lahkhah nih a zat lo. Cu a zat lo buin docawi buin tangka an thawh i an i lawmhnak kong a ṭialmi si. Tulio kan boruak ah hin na fanu na fapa ca siang na kainak ah do na cawi ngam ko. Kan cawi ngam ko. Cu bantukin ai hliam a tuarmi hna thlopnak ding caah fahnak a tuarmi hna nun hrawmnak ding caah dinnak caah mitthli tla cuahmah mi va hnemhnak ca dingah a herh ahcun do zong kan cawi ve hau. Kan si khawh tawk kan i pek pin ah hin a herh ahcun cutiang cu kan ngam ve awk a si ko hnga lo maw? Laitlang dihlak ah kan sining a langh khawh lo hmanh ah hika khua kan saknak te Halkha khua tal ah hin Khrih zultu ṭha kan sinak kha pura bia mi hna zong hmanh nih khin tehte he khang kho lakin kan nun hi pakhat le pakhat ai dawmi, ai zawn ruahmi, Jesuh Khrih nih nawlbia thar a pekmi, tlinh a duhmi, Jesuh Khrih dawtnak hmun lai ai chia i a zohmi zumtu ṭha kan si ding hi na thaizing ah sawm kan duhmi hna a si. Dawtnak cu verb a si kan ti bantuk a tuah bakin kan tuah hna lai, sining kan i hrawm hna lai. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i zawn nan i ruah ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti. An dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.